La voûte terrifiante de la baleine arquait au-dessus de moi ses lugubres ténèbres, tandis que les vagues roulaient dans la lumière bénie, me soulevant et m'envoyant plus profond à ma perte. Je vis s'ouvrir la gueule de l'enfer, avec ses tourments, ses douleurs éternelles, connues des seuls damnés. Ah, je sombrais dans le désespoir. Du fond de ma détresse, je criais vers Dieu, n'osant le croire disposé à m'entendre. Pourtant, il écouta ma plainte et la baleine me rejeta. Homme, que faites-vous lorsque vous voyez une baleine? Nous tenons de la voir. C'est bien. Et que faites-vous ensuite, homme? On se met à la mer et suce à la baleine. Et quelle est votre devise lorsque vous la poursuivez? Regardez bien, vous voyez cette pièce d'or? Celui d'entre vous, les gars, qui me lèvera une baleine à tête blanche, au front ridé et à la mâchoire de travers, dont la nageoire caudale est percée de 3 trous à tribord, celui-là aura cette pièce d'or, les enfants. C'est un cachalot blanc, vous dis-je. Un cachalot blanc que les yeux vous en sortent à l'épied, les gars. Regardez bien si l'eau blanchit. Oui, c'est bien Moby Dick qui m'a dématé. C'est cette maudite baleine blanche qui m'a rasé. C'est lui qui a fait de moi un pauvre béquillard empoté pour toujours et à jamais. Et je le poursuivrai au-delà du Cap Horn. Au-delà du Maelstrom de Norvège. Au-delà du brasier de l'enfer, mais je ne me rendrai pas! C'est pour cela que vous êtes là, les gars, pour livrer la chasse à ce cachalot blanc dans les 2 océans, d'un bout à l'autre de la terre, jusqu'à ce qu'il souffle du sang noir et roule sur le flanc. Qu'en dites-vous, les gars? Serrons-nous les mains à présent, d'accord? Vous me paraissez de braves gaillards. Dieu vous bénisse. Dieu vous bénisse, mes hommes. Garçons, allez tirer le tonneau de grog. Toutes choses visibles ne sont que des masques de carton-pâte. Mais dans chaque événement, dans l'acte vivant, le fait indubitable, quelque chose d'inconnu mais doué de raison porte sous le masque dépourvu de raison la forme d'un visage. Si l'homme frappe, qu'il frappe à travers ce masque. Comment le prisonnier pourrait-il s'évader sans percer la muraille? La baleine blanche est cette muraille dressée devant moi. Parfois, je crois qu'il n'y a rien derrière, mais il suffit. Elle me met à l'épreuve. Elle m'accable. Je vois en elle une force révoltante, nourrie de vigoureuse malignité, et c'est ce qui échappe à ma compréhension, ce que je hais avant tout. Que la baleine blanche soit un agent ou qu'elle soit un principe, j'assouvirai sur elle ma haine. Ne me parle pas de blasphème, toi. Je frapperai le soleil s'il m'insultait. Qui est au-dessus de moi? La vérité est infinie. Le tonneau, buvez et faites passer, que ça circule, que ça fasse le tour. Allez, d'un seul trait, les gars, mais d'un bon coup de gosier. Ah, c'est brûlant comme les sabots de Satan, hein, ça vous vrille, ça arrache l'œil du serpent qui cherche à mordre. Très bien, presque à sec le tonneau. Homme, vous êtes comme les années, une vie si débordante disparaît en une gorgée. Maintenant, mes braves, écoutez, vous les seconds, formez mon flanc avec vos lances, vous les harponneurs, tenez-vous là avec vos fers, et vous, courageux matelots, mettez-vous en cercle autour de moi, que je puisse en quelque sorte faire revivre une noble coutume de mes ancêtres pêcheurs.
Avancez les seconds, croisez vos lances devant moi, que j'en touche le faisceau. Et maintenant, les seconds, je vous investis échansons de mes 3 partisans païens, ces valeureux harponneurs. À présent, vous voici 3 par 3. Présentez les calices meurtriers. Buvez, harponneurs, buvez et jurez. Vous qui avez place à l'avant de ce bateau de la mort, mort à Moby Dick. Que Dieu nous donne à tous la chasse, si nous ne la donnons pas à Moby Dick jusqu'à sa mort. Parle, cachalot, ô grande et vénérable tête, et livre-nous le secret qui est en toi. De tous les plongeurs, nul n'est descendu aussi profond que toi. Cette tête sur laquelle à présent brille le soleil de midi a voyagé parmi les fondations du monde, là où rouillent des flottes et des noms inconnus, où pourrissent les ancres et les espoirs inavoués. Tu as vu les amants enlacés sauter de leur navire en feu, cœur contre cœur, engloutis par la vague triomphante, fidèles l'un à l'autre, alors que le ciel semblait les trahir. Tu as vu le second assassiné lorsque les pirates l'ont jeté par-dessus bord dans la nuit. Des heures durant, il est descendu encore dans la nuit plus profonde de cette panse insatiable, tandis que ces assassins continuaient à voguer, sains et saufs. Ô tête, tu en as vu assez pour faire éclater la planète, pour faire d'Abraham un infidèle. Et pourtant tu ne dis mot. Si Saint Paul pouvait venir par le même chemin, nourrir de son souffle mon étouffement, ô nature, ô âme de l'homme, indiciblement comparable, il n'est pas de si petit atome vivant et se mouvant au sein de la matière qui n'est dans l'esprit un double rusé. Grande douleur, petit profit à celui qui demande au monde des réponses alors qu'il ne sait ce qu'il est lui-même. Il me semble que ce soleil devenu monnaie rougeoie. Mais voyez, il entre dans le signe des tempêtes, de tempête en tempête. Il en soit donc ainsi. Enfanté dans la douleur, il est juste que l'homme vive dans la souffrance et meure dans les affres. Qu'il en soit donc ainsi. Qu'il en soit donc ainsi. Ohé, du navire! As-tu vu la baleine blanche? Que devint la baleine blanche? L'avez-vous rencontrée à nouveau? Quand l'avez-vous vue pour la dernière fois? Dans quelle direction? Arrière! Arrière! Armez le navire! Voici mes rasoirs, du meilleur acier. Tiens, prends-les et fais-moi des barbelures aussi tranchantes que les aiguilles de glace d'une tourmente sur la mer polaire. Prends-les, te dis-je! Je n'en ai plus besoin, car désormais, je ne me raserai, ni ne souperai, ni ne prierai. Non, non, pas d'eau pour cela. Je lui veux une vraie trempe de la mort. Me donnerez-vous ce qu'il faut de sang pour tremper ce dard? Ego non baptizote in nomine Patris, sed in nomine Diaboli. Ô toi, soleil amer,
Toi, haut et puissant pilote, tu me dis en vérité où je suis, mais peux-tu, si peu que ce soit, me suggérer où je serai? Peux-tu me dire où se trouve en ce moment un autre être que moi? Où est Moby Dick? Tu le regardes sans doute en cet instant. Mes yeux plongent dans l'œil même qui le voit maintenant. Oui, dans cet œil qui voit maintenant toutes choses, et même l'inconnu. De l'autre côté de toi, ô soleil. Absurde sextant. Hochet pour amiraux hautains. Pour commodore et capitaine. Le monde se gausse de ton astuce et de ton pouvoir. Mais après tout, tu ne peux rien de plus qu'indiquer le pauvre, le pitoyable point de la vaste planète où toi-même tu te trouves. Tu ne saurais dire où seront demain à midi une goutte d'eau ou un grain de sable. Et pourtant ton impuissance insulte le soleil. Maudit sois-tu, inutile jouet, maudit sois-tu, sextant, je ne te laisserai plus le soin de me guider sur mon terrestre chemin. Quelqu'un a mis entre mes vieilles mains ces cartes, jurant que je devais les jouer, et non point d'autres, et que je sois damné à Cab. Mais tu as agi justement. Vivre le jeu, et y mourir! Oui, homme, regardez là-haut, regardez bien. La flamme blanche est celle qui éclaire la route menant à la baleine blanche. Passez-moi les chaînons du grand mât, que je leur tâte le pouls et que le mien batte contre le fer, sans contre-feu. Ô toi, glorieux esprit du feu clair que j'ai adoré en ces mers, tu me brûles si profondément que j'en porte aujourd'hui encore la marque. Je te connais à présent et je sais qu'il faut te défier pour te rendre hommage. Je reconnais ta puissance sans demeure et sans voix, mais jusqu'au dernier souffle de ma vie catastrophée, je contesterai en moi ta domination absolue et universelle. Ton feu m'a engendré, et en vrai fils du feu, j'exhale vers toi mon souffle. Tout lumière que tu sois, tu as jailli des ténèbres, mais je suis les ténèbres qui jaillissent de la lumière, qui jaillissent de toi. Tous vos serments de chasse à la baleine blanche sont le même lien qui est mien. Et cœur, âme, corps, poumon et vie, le vieil Achab est lié. Et afin que vous sachiez tous selon quelle humeur bat ce cœur, voyez, je souffle la dernière crainte comme je soufflerais une bougie. La douceur du vent est si tendre, le ciel si clément. C'est par un tel jour qu'alors harponneur de 18 ans, j'ai empalé ma première baleine, il y a 40 ans. 40 ans passés, 40 ans d'incessante chasse à la baleine, 40 ans de privation, de danger, de tempête. Et puis la folie, la frénésie, le sang qui bout et le front qui fume, avec lesquels des milliers de fois le vieil Achab a mis à la mer pour chasser furieusement sa proie à travers l'écume. Je me sens mortellement faible, courbé, voûté, comme si j'étais Adam titubant sous le poids des siècles accumulés depuis le temps du paradis. Viens, tiens-toi près de moi, permets-moi de regarder dans le regard d'un homme. C'est plus salutaire que de contempler la mer ou le ciel, ou de lever les yeux vers Dieu.
surnaturel, insondable et sans nom, qui est le Seigneur et Maître caché, cruel, impitoyable, qui use d'artifice pour m'amener à lui obéir. Tant c'est si bien que contre toute nostalgie et tout amour humain, je me fasse violence et me pousse et me presse. Est-ce moi, Seigneur, ou qui d'autre qui lève ce bras? Si le grand soleil ne se meut pas de lui-même, s'il n'est qu'un messager dans le ciel, comment ce cœur chétif battrait-il? Ce cerveau débile penserait-il? Si Dieu n'en est point le battement, la pensée et la vie, et non moi! Par le ciel, hommes, nous sommes virés, et virés encore en ce moment, comme le guindeau là-bas, dont le destin est lance-paix. Pendant ce temps, voilà que sourit le ciel et que la mer est insondable. Mais c'est un vent si doux et un ciel d'une telle douceur. Elle souffle. Les baleinières, parez! Ma ligne, où est ma ligne? Parti? Le harpon aussi? Cherchez-le dans ce désordre-là, le voyez-vous, le fer forgé, les gars, celui de la baleine blanche. Non, non, c'est cette main même qui l'a lancé. Il est dans le poisson. Oui, là-haut, ayez-la à l'œil. Tout le monde au gréement des pirogues. Réunissez les avirons, harponneurs, les fers. Serrez toutes les écoutes. Je ferai 10 fois le tour du globe démesuré, oui, et je plongerai droit en son travers, mais je la tuerai. Vous sentez-vous le courage, homme? Je te ferai face, front contre front, cette troisième fois, Mobilique. Oui, sur le pont, orientez les voiles de très près, forcez la toile dans les plis du vent, les voiles faseilles. Aux avirons! Aux avirons! Abaisse-toi jusqu'en tes profondeurs, ô mer, avant qu'il ne soit trop tard, qu'Akab puisse glisser jusqu'à son but pour la dernière et l'ultime fois. Vers toi, je roule, baleine destructrice, qui ne récolte que le néant. Je suis aux prises avec toi, jusqu'au dernier instant du cœur de l'enfer, je te frappe. Au nom de la haine, je crache contre toi mon dernier souffle. Sombrez tous, cercueil, sombrez tous, corbillard, puisque nul ne peut être mien. Que je sois déchiqueté et lié à toi en te chassant, baleine maudite. Et c'est ainsi que je rends les armes.